Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugot kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akarikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itiday tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Sabado gagingim ken kakabsat petsa 19 abo di bulan ti Nobyembre 2022 idanon ti ENR online ti sabali manen nya parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari abo di pagayam yo ni Robert Berto de la Cruz kadwate di technical control ni SK Chairman Maki Paulino. Tapno agdanggay kami amang idanong kara kayo karigi di damag nga amumi apo nga adda pakasiknan tay amin nga sa nga pada kakabsat ken gagayem ya tampuk tayo iti detoy nga parang ti programa ti Damdamag ni Berto detoy pasama ka po lima dagiti natay iti panagbetak ti maysa nga pagaramidan wenno illegal a pagaramidan ti paputok ijay probinsya ti Laguna ili ti Calamba ili ni national hero Dr. Jose Rizal gagayem ken kabsat iti sabali nga bangir digitay kano bakante nga posisyon apo iti gobyerno mararami da paggatasan gapo apo iti Christmas bonus nang rugi na po ti panakaipay ti Christmas bonus especially apo kadigitay adda iti beneg ti gobyerno papagayam ken deti panangipasigurado apo ni Presidente Bongbong Marcos ken ni Xi Jinping ti presidente ti China nga awan iti Cold War wenno awan iti mindset na ti Cold War wenno sino man a Pilipino kontra apo iti biang ti pagilian nga China kakabsat ken gagayem iti sabali nga bangir dati issue apo iti Bureau of Corrections kumpanya nga nangawat apo iti panakaramid ti swimming pool iti New Bilibid Prisons dito apo nga nagatras kanon saanan nga kayat nga ituloy pa ay tinagbalin nga tulag iti agpaaramid kakabsat ken gagayem Department of Health inlawlawag na apo nga maiwarwaras dagiti peke nga agas gapo iti online shopping when nakadado gagayem kaabsat agas ti budu-budu kadadaami namin na po nga may promo iti biyang ti online kakabsat ken gagayem ken padaanan nyo apo ikanta importansya dito nagbalin na balaag ti World Health Organization nga mabalin nga bilyon nga agtutubo gagayem ken kaabsat ti maperdi iti panagdingig na wenno lapayag na gapo iti headphone gagayem ken kamsat sa nga ili tayo po iti programa tayo Damdamag ni Berto manipod ti ENR online ni Dr. Chester Punyo gagayem may isang ear, nose and throat doctor ENT doctor gagayem ken kakabsat so digitoy ti itampok mi apo iti rasud ti may nga oras panangidanon ti ENR online iti programa Damdamag ni Berto. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo karili pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kariti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para karili patpatigapi musay, manipod kababaan hingga ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kariti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatayo iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Curocor, Bacara, Ilocos Norte,
ken Barangay 3 Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di kiti agisem kari di daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asirig ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas kameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kalikagom. Okay, andyan na pala basa po sa 40 minutos kalpasan. Te oras ng alas 12. Agyaman tepe po di TMT Construction Company. Manipod po di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babaen kini Honorable Telvin Tapawan. Kaming ti konseho po ti Ili ti Marcus. Thank you very much kini Ma'am Erlinda Ferminhood. Idi Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kini Mrs. Lydia Raquel, kini Gigi Raquel Turner, manipod po ijay Maui, Hawaii. Ni Mr. Loreto Tamayo, manipod ti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Thank you very much pa kini Vice Mayor Honorable Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much kana Mr. Joe Agtarap, kan Mrs. Millie Espiritu Agtarap, manipod po iti Iva Beach, Hawaii. Ti Pugadlawin North Courier Service, maraming salamat. Engineer Neil Jose, manipod po iti Balintawak Street, Lawag City. Direketyo apo ngay patulod, di Manila,
ijay Baguio City, ijay Cagayan, ken Isabela, mapanipandi kita nga pawityo apo, iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan ni Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, manibod po di St. Camilos de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, dito Siyudad Tilawag. Ken thank you kini Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ayun. Okay. So ini sa kalma na po adadati in Parwar ti World Health Organization nga balaag nga mabalin nga saan na maperdi ti panagdingeg ti binilbilyon nga agtutubog po iti headphones. So itang gundaway makainuman tayo live and exclusive ni Dr. Chester Ponyo, gagayem kang absak Dr. Apo iti Lapayag Karabukob, gagayem ENT doctor ni Dr. Chester Ponyo. Doktor, naimbag nga malim mo, thank you very much itited mo nga gundaway nga makainuman da kay di programa Damdamag ni Berto. Good afternoon, Doc. Good afternoon, Met, Sir Robert, and good afternoon kadiaming nga sumusubaybay dito yung programa ni Sir Robert. Good afternoon po sa inyong lahat. Yes, Doktor. Mabalin, ikanteman ti importansya or pudno kadi or adda posibilidad na nga pumudno deti nga pamalaag manibut ti World Health Organization nga gapu iti headphones ket maperdi ti panagdingeg ti tao, especially ti nagtutubo, Doc. When, Sir Robert, pudno dahi tang imbaga ti WHO. In fact, hanlang nabayagin nga ibagpagada any halay nga iti headphone or ay anyaman nga klase ti sound, noise, ti ringgor nga napigsa unay ket mabalin nga panangiton dati panakaperdi ti panagdingeg iti maysa nga tao. Ngaminta, syempre dito ilapayag tayo ket adamet ti limitasyon na no kasano ti kapigsa ken kabayag ti sound exposure na. So, isungarod nga no dagduma ket no dati mangig tayo nga napigsakit, masaktan masaktan dito ilapayag tayo. Mangipaneknek laeng nga adami ti limitasyon na dito nga dito ilapayag tayo iti panangawat na iti na dumaduma nga klase ti uni. Nang runa kadigitay na bibigsa nga uni. Isu nga iti panagusar iti headphone no daytoy ket napigsa unay ken napaut unay nga panagusar. Ket adda nga talaga ti posibilidad nga maperdi ti panagdingeg ti maysa nga tao. Okay. Doktor, mabalin nga limitaran DJ oras for how many hours ti talaga nga siyempre especially kada kami nga kasi ti trabaho na lalo di dakpel ti radyo hanga maliklikan niya talaga headphone ka. So kasano ti kabayag ti mabalin nga panagusar ti maysa nga tao iti headphone and at the same time kasanot kapigsa DJ mabalin nga panang ngibulyum mo o ka DJ headphone no naka suot ken ka, Doc. Okay. So muna-unay Sir Robert, iyat ko lang i-explica kaya itay no kasanot ti panang rukod mi ti dati kinapigsa ti maysa nga banag. Ti rukod ket iti kinapigsa ti maysa nga uni ket ti makunkun nga decibel ti rukod na. So no kuma kas pangarigan detay arasaas no agarasaas ka ti kaibetugan na dayta ket 30 decibels. Detay normal nga panagsara sa OT maysa nga tao no adda kumatikas sa saritam sangsangom ket detay normal conversation nyo approximately mga 60 decibels ti kapigsa na DJ nga uni. Detay traffic, ti sobrang nga traffic. Kas pangarigan dito yan tayo, dito lawag, no? Detay talagang rush hour, nakaring-ringgor. Approximately mga 80 to 90 decibel. Deta nga kapigsa ti uni. Dagitay jackhammer, uni ti jet, tay engine ti aeroplano, 120, 130 decibel. Nasakit ti Zenokan. Talaga nga pabalin nga maadaan ti acute hearing injury ti maysa nga tao no kas di kapigsana DJ nga sound nga umapay dito ayan ti lapayag tayo. So 80 dete kunak nga ti uni ti heavy traffic no kang kanayon nga ma-expose ka ti
lalo no teti kuma agmalem or even half day kasla kuma 5 or 4 or 5 hours every day data nga may expose ka ti heavy traffic ket addan to ti tiyampuna nga inuten na nga pergen detoy panagdengeg mo iso nga ti no digite kumakas pangarigan na agus usar ti jackhammer kada digite heavy equipments ket talaga nga i-recommendar mi nga da digite earplug kada earmuff nga pangprotektar ti lapayag da so less than 80 plus kay 70 decibels so pababa tayo medyo hanunayen ti na napigsa ti damaging effect na ti kwa tayo ngem ti usually di kita headphone tayo nya so no kuma i-full volume mo di kita ket mabaling nga umabot dati mga 110 120 decibel data no i-full volume mo usually nga kapigsa ti mesa nga headphone no i-full volume mo so ti isursurok do ka kadi kita agtutubo or sino man nga agdamag panggep ti panagusar ti headphone nalakalang ikabesa iti 60 rule ang makunkuna. So anya la ito 60 rule ya. So 60% of the maximum volume. So no kuma itodom DJ volume DJ radio mo no DJ headphone mo. Tapos isublim iti gudwana. Mabalim mo nga surukan basit that is 60%. Kasi dito yata sa 60% volume. Mabalin mo nga dinggen, data nga kapigsa ti volume ta headphone mo, iti last on laeng iti 60 minutes. Iso nga 60-60. 60% of the volume only for 60 minutes. Now, ti sumarado nga damag siguro Sir Robert. So, Dok, nungorot ket ko ti kuha, agdingeg, pinasursurok ng 60 minutes. Well, the answer to that is ibabam nga road ko na hanga 60 ipam mo ti 50 when 40 DJ volume na no napapaot ng 60 minutes ti kayat no panagdingeg to minimize the damaging effect of the sound coming from your headphone. So 60-60 rule apo. So sapay ko matandaanan nyo di jay. Okay. Doktor, what about digiti at ti trabaho na ket kasla kumakanya kada kami ti broadcast digiti heavy equipment operator, sound system operator, aglalo digiti concerts kada ano ada kadi digiti rumbeng nga aramiden da aside from earplug kasi pagka naka earplug kamit nyamin baka the instruction na madi mo mangeg di ano no diket agsisininyas kayo no anadan doktor so aside from that ada kadi mabalindang aramiden tapnon ti kasta mailiklik nga maperdi jay lapayag da kasi trabaho da DJ Doc. Well, itay professional ko Sir Robert, siyempre the only thing that I can advise kada kita pada yung broadcaster kapsut nga talaga dito volume dito yung headphone nyo. Kasi siyempre ngem no di kita ikas pangarigan kuma tay ko nakatay di kita operate jackhammer kasi heavy equipments talaga nga maikwa may recommendar Sir Robert nga dati earplug actually i-recommendar ko paiget no ket dublyen da DJ protection da saan laing nga plug para bawang da pa iti earmuff of course anda nga talaga ti problema ti communication iso nga I suggest kadigiti kakasto nga classmate ti profession ket adda kumamit ti sign languages da talaga nga haan nga talaga nga kikin na especially di kita ko agyan iti Sir Robert di sound system technicians especially during concert na nakapigpigsan so there is really oray ket di siguro Sir Robert oray no awan ti earplug kada earmuff da baka handan to pelahin nga kikin na awatan because of the gravity of the noise around them lalo di kita nagdadakkel nga speakers nga karon ti konsyerto. Iso nga iti most practical suggestion ko kadi gito yung klase ti profession adda ti hand signals tapno even if they do not communicate verbally ket nasawen nga usaren ti bibig da nga makikomunikar ket amuda ti ket nga sawen wenno di kita instructions nga kasapulan iti respective nga
profession da, Sir Robert. Okay. So even yung mga bars, doktor, kasla ko madigitay nightlife nga ada digitay banda kada aglalo jay talaga nga kulong na kulong gumgumloong ti uni possible nga makaperdi pa iti paragdingeg or lapayag, doktor. When Sir Robert, actually di kita nadupan ako for example, eban dati waiter kita pagsidyan na lang dati lighter na ako. So handa masapol nga kasi te ko na ako narigat siguro nga urek pukaw ka siguro at baka nakapay nga mangigte waiter. And usually di kita met na lugar ko makit medyo na medyo nasipnget limited lighting na. So di kita duman ano kaya ta kumati agorder ete ada ti lighter da ket mabalinda nga sinja-sinjan da lighter da. Pero dito cellphone da pag silawin da tapos ipayapay da so mangignet no ate waiter rin. Or makita tayo waiter, di jay sinyas, di jay kakwa, di no masirigmet tayo waiter rin. Usually, no, agorder damit na nakit talagang idepel da di jay lapayag da, jay di tayo agur order, tapos maawatan da, di kitay Sir Robert, di kitay kayat nga ibaga, di kitay customers. But like I said, talagang adda nga talaga ti efekto na, no, ahan tayong mapakadaan, kayat baybayan talata nga na-expose na tila payag tayo tinagtipigsa nga uni. So, we have to find ways to try to communicate and try to do our job as efficiently as possible. Uray, no, kung makarigan dati nakaisulat nga earmuff, no, earplug, di jay lapayag tayo. Because, siyempre, kang runaan una agad, di kang bukod tayo nga salunat. At no agpukaw to nasapa nga mapukaw mo ti panagdingin mo akit agbalin net kalimitado dagitay mabalit mo nga trabaho nga aramiden Sir Robert. So nga digiti suggestions ko di ko na no detay kwa in bars kas jay you can use light yung digitay kwa tayo digitay cellphone tayo nga pangawag digitay waiters when we talk, of course, there's no other way but to itutok mo nga talaga ijay ngiwat mo ijay hindi tila payag tay kasarita because these are really very very loud environments Sir Robert. Okay. So even nadakamat yung ti cellphones mostly makikita no ko especially dito agtubo talaga nakasuloob lata di headphones da aglalo na da katinawag da or da dito uray agbuybuya da kadito mabuya dito so possible nga rason pa di jay ti mabalin na panagsulpeng, doktor. Well, talagang mabalin Sir Robert. So same principle, 60-60 pa rin. 60% of the volume of your cellphone, good for 60 minutes. No, kaya't yun, napapaut pa iti panagdingig yun di cellphone nyo apo, ibabayo, kaya volume na, not only 60 but 50 or even 40, no, kaya't yun pa iti agdingig iti napapaut. Okay. Dito rason nga dito gadgets, especially cellphone, pagka pinul volume mo ket ag-warning ibagana nga inpan mo ka DJ ka nga tuwagin nga volume. Yan po ba? Exactly, Sir Robert. When adano ka tay ibagana ket dati warning na excessive volume can be deleterious to your hearing kunana iso nga nuham mo nga i-cancel DJ talaga nga agpatingga. I believe, mamatiak nga DJ, pagpatinggaan na, I believe that is approximately the 60%. Tapos hamo mabalin nga ingato no unless nga i-cancel mo, DJ, kuha niya, DJ, pasla warning na. So, napindas met, DJ nga, makuna tayo nga provision, di kita cellphone sa data, talaga nga ipatingga na, DJ, volume to a level nga safe para kada tayo. Kaya han nga ngumato DJ nga volume unless i-cancel mo DJ warning na. So nga sapay ko mata ipangag tayo DJ no nga warnings nga agparang DJ hindi kita cellphones tayo. Okay. Doktor, based iti World Health Organization umabaabot iti 360 million or 5% iti total population intero nga lubong ti naapektaran ti panagdingig na when nagsulutin. Dito'y pagilyante nga Pilipinas no adaman record especially kada kayo nga kastudi profesyon na kasano ti kagraben
ti bilang di tay nagsulot uno nagsulpeng iti pagilian tayo Pilipinas, Doktor. Deta ti dispensary Sir Robert, awat ti figures ko, ngem, this, tatalan, kay nagklinik at bigat, at least, adami, nga 15 years old, na tayo lakit, ano na yan, duwada gayam, duwada, may isa nga 15, dito may sakit, I think, dandani 19, so, teenagers, duwada na tayo. So agpadpada da nga na kapsuten ti panagdingig na. Although pinakwak pelaeng, inbound ko pelay da nga agpahiring test. Ngem talagang itatay kasar-sarita gida. Handa mangeg DJ tenor kay kaste normal nga conversational voice ko kumakit handa nga mangeg. Masapol nga mapanak ko masidig ket itutok ko tayjay ngiwat ko tayjay telapayag da tapno no maawatan da. Ibagbagak. So, this is just today, ang dati duwan na nakita at tutubo, narigatin ti panagdingig na. So, I can only imagine, hanlang siya ti ENT dito yung pagilyan, pero ibagamlat na siguro nga may isa, one per day, ti makita, ti may isa nga ENT nga espesyalista dito yung Pilipinas, and we are about almost 1,000 nga ENT dito yung Pilipinas, sakit. Takkel deta nga census. Oh, but of course I cannot speak on behalf of my other colleagues. Ngem no sakto pa laing ko nakaroon today laing kay duwa dyan nakita kon. Nangruna ket din dito siguro dito at Pandat Manila kakaseta siyempre at ti populasyon na dyan compare ka na di probinsya. So nga I believe makikita damit very common panagpunak makikita nga agtutubo nga agsulot kadigiti padak nga espesyalista dito sa Pilipinas, but I cannot give the exact number ng panagkunak significant Sir Robert. Okay. Malagip ko at danamit ko nga may isa nga tao DJ masapol senyasam kasi di na mangig no natibagam then nagdamdamagak ka DJ karuba na friends na kakabagyan na api sulot ko nakit when api nagsulot dati ka di ko saan nagbalin ka nung kusinero iti may isang pagpapanganan then diyan na kusina napudot. So possible ba na makaperdi iti panagdingig ti kasdiyan nga sitwasyon, Doc? Pudot laing Sir Robert ket panagpunakan. The most common nga talaga nga cause na Sir Robert ket babalin nga DJ noise. Workplace na DJ nga kadwa tayo. So but no tay pudot ket awan man ti nabasbasak pa nga gaputan na pudot ket nagsulot ti may nga tao, but more on digitay noise exposure bueno saan nagsakit digitay viral infection, naggabi, nagkamuras, mabalin nga maafektaran ti DJ panagdingig ti may isang tao digitay meningitis, encephalitis, digitay nga klase ti infection. So these are infections of the brain, infection of the dito yan ti pagnaan ti angis tayo, upper respiratory infection. Mabalin nga digitoy pa ti mangitunda ti panagsulot ti may isang tao. Ngem no tay temperatura makunak nga aumpay mat ti na encounter ko nga nagsulot iti pudot sa Robert. Okay. Agpeso ka di Doc nga once nga talaga na perdin haanen nga makangig di tao narigaten na ma-revive or saanin na maagasan, Doktor? Dati Sir Robert, dati maawagan nga iti makun ko nga temporary threshold shift. So, ijay kaungan ti lapayag to yung amin niya. Tay hami nga masiripen, ijay nga parte nga ibagbagakon kaputa detay silaw minu ket agpatinggalhayang ijay tay eardrum tay sarming ti lapayag nga makukuna tayo. Detoy ibagbagak nga hair cells, so babastit nga bubuok. Ang makita ti naked eye, no ket electron microscope laing ti makakita. They are located, so masarakan ti suda ijay inner ear. So naununeg pa ngem detoy makikita minu nga eardrum. Ket digijay nga bubuok Sir Robert, isuno ko digijay ti madamage. Isut madamage digijay nga bubuok. So adati makun ko nga temporary threshold shift ket nakasawen na damage ngem hanga totally nga natay digijay buok.
So okay. no na-damage lang yung hampay nga natay, ada pala biyag na, ada pala lang nuko ati namnama nga makaungar, makarecover, ket agsubli DJ panagdingig DJ may isang tao. Ngem no severe DJ damage nan ket nangron no matay DJ nga buok. Han nga kaste buok ti ulo tayo, uray agpakalbuka ket agtubo, ti DJ nga hair cells. Ijay uneg ti lapayag tayo ket haanin nga agtubo. In fact no maianak tayo adda ti fixed number. So no mano ti hair cells no manangaribo nga hair cells ti adda jay inner ear idi maianak tayo halin nga malayo ng data. Makiskis sayan pa iket ti bayat itintay pa nagbakit kuno pa naglakay. Suga po na nga okay. no lumaklakay kuno paget ti may nga tao ket natural nga agkapsot ti panagdingig dan kapo nga ita ligay ibagtuak kay hair cells ket inot dameten nga matmatay ket awang met nga roti agtubo nga kasukat da. So ulitek tay saludsod mo na tay sa Robert no lakit di na damage lang yung hang totally nga natay day nga hair cell ken dagusen da lakit di dagusen dati agpa check up iti espesyalista adakkel ti namnama na nga may sublimi or ma-improve mi man lang day panagsulot di may nga pasyente nga nagsagaba iti hearing loss. So haan nga amin nga hearing loss ket permanente adda digiti suwerte nangruna digiti kunak nga rod nga tay acute ket nasawin no acute ket tay kapaspasamak na launay tay kaano kad detoy badit ka nagdingig ko doktor so kaano pa yapo di kalman lang or 3 days ago last week dakdakkel ti posibilidad na maagasak ti jengen tay doktor makatawenin duwa tawenin medyo ibagak to ka di pasyente nung amin nabayagan na ako ket di chansana nga mapagsubli tayo ket bumasik met di nga chansana nung kumaka nadagos ket dakdakkel di chansana nga may subli tayo po nga dayjay panagdingig na. Okay. Doc, ada ti text question dito. Apay Doc, idi nagbiyahe ak. Nabayag basit nga biyahe kasi more than 6 hours. Idi met makadanon kaming ket kasla jak makangeg. Adda ka di depekto tilapayag ko kuno na ti Doc. Dito nga nga panagbiyahe na sa Robert ket iti eroplano nga tada itoy wano tay nagdo mga mingge adda DJ nagbiyahe tayo tinangato nga lugar nintay kuma bagyo niya or naglugat tayo ti eroplano adda ti pressure effect DJ tay lapayag tayo. So I'm sure napat palasam dito sa Robert no bibiyahe tayo ti nangato niya. So jaka mo no DJ nga tatikayat na nga sa detoy texter tayo ngem no isuman usually talaga nga ko ngamin to timit ko na di prinsipyo na ngamin so detoy ko tayo nya detoy lapayag tayo so actually tallo ti dati outer ear nga makongkuna so detoy manipot dita wangawangan ti lapayag tayo agpatinggay jen detoy eardrum tayo detoy outer ear nga makongkuna ket labes deta nga outer ear detoy makongkuna nga middle ear so manipot ka di jay eardrum mapa ni Jen dete makuna tayong dati tulang nga minen after the eardrum at the basit espasyo nga basit ket ti pag ti dead end na di ket tulang kasi di nga tulangin ket isu ti balay dete inner ear tayon so dito outer ear ken dito middle ear tayo. Dito gaya middle ear tayo apo ket dati connection na dito agong tayo ken karabo ba niya. So isu deta dito makon ko nga auditory tube. Isu nga no dito agalugan so normally masapol nga agpada ti pressure dito outer ear wenno dito ken dito middle ear tayo. No agpangato tayo dito kumate eroplano ket ag take off nga mapanjet ngata. Tay pressure dito ruar, dito outer ear tayo ket bumasbasit. Ngem dito pressure ijay middle ear tayo ket hangag baliw. Ket ti mapasamak no ka, imagine nyo, no idi adda ka dito sea level kun amin no ka, adda dito sea level. Dito pressure nga mangidordoron kada tay eardrum mo nga agpauneg is the same pressure nga mangidordoron met lang jay eardrum mo nga rumwar. So
that is to illustrate ket DJ kas kuma dua nga kamao kunam latan nga nagsinlabat. DJ nagsinlabatan DJ dua nga kamao isu DJ te eardrum mo. Itatan no agpangato ka umuli te eroplano dete mesa nga kamao ket kasla may cut dete agatrasen. So dete kamao nga DJ bangir idurun na DJ eardrum. Idurun na DJ eardrum nga kasla mabuong. Isu nga dati so no madlayo di jay so dete aglepeng no kajay lapayag tayo so hangag pada di pressure jay middle ear ken jay outer ear so ti pamayan tayo no kaket no duma dati galgal tayo no ikot-ikoti tayo dati pangatayo nya ket madlaw tayo nga kasla dati agpap ket agsublimanen di jay mayat nga dignig jay lapayag so aglukat nga minno kwa aglukat DJ kunak nga auditory tube connection between your middle ear and your nose aglukat ket dete pressure DJ middle ear ket ag-escape aglibas manipod DJ lapayag mapandi agong isu nga agpadaman no kan DJ pressure DJ outer ear ket DJ middle ear baliktad met ti mapasamak no dete aglanding DJ eroplano so bayat nga bumababa DJ eroplano dito pressure, dito'y outer ear tayo, idurun na met, dito'y eardrum nga agpaunig. So, mabalin met nga, mabuong ko ma-di eardrum, no, hantay yung baybayan tayo, nga hantay ko mga aggangawan, no, dito'y iguti-guti di pa nga tayo. So, no, ikuti tayo di pa nga tayo, sumrek manen ti pressure, di middle ear tayo, ket balance yan na, dito'y pressure, di outer ear tayo. So, nga, di suspetsak, di problema ti color tayo, ket amanganta, kasde nga ta, baka nag-travel iso na ti high altitude, iso nga hanga nagsubli, DJ ko na. But kadwa na mit ket di, agsubli met after some time. Otherwise, no, hanga nagsubli ket so may dagan no ka konsultaren So, kami met no ka ti agas, when no, we do something to treat the situation nga DJ hanga nagsubli DJ normal pressure, DJ lapayag da. Malaksid no, DJ naglugalan na siguro ket may isang abay na ti makina, takkel nga makina ti lugan nga for 6 hours ket agdandan rudor lakta mabalid nga hanga pressure no kati kuan na DJ na hanga DJ because of the pressure imbalance sa anin no diket dede ko na ako na baka dati temporary damage sa DJ hair cells because of the noise coming from the very loud engine. And usually no one exposure met lang ket di tapos 6 hours lang DJ ride kadon na met ket di Sir Robert ag-recover met di hair cell no kasjay. Okay. Okay, Doc. Lastly, ada digiti agdamdamag no sa dinno ti pakasarakan iti clinic kayo, Doctor. Please go ahead. Ayan. Thank you, Sir Robert. So, ti clinic ko for since 2002 ang nga nagbalik ti address na. Kaya ti jay so ENTT Ili tinagan na, ENTT Ili located at 79 Ablan Avenue, corner Mabini Street. So laodin na ta ako jay Northern Christian College. So along the Ablan Avenue line no Sir Robert. Okay. Clinic hours po, Doc. Yung clinic hours po. Mani po di nagpandemic kami Sir Robert. Usually by appointment lang tan. Ngayon sometimes no I usually start my clinic at 10:30. And then, dati ngamin kat talagang awat ko sawa, hindi nag-pandemic I just see patients on a by appointment basis. Ngayon di medyo agwabasit dito yung sitwasyon tayo, agawat akmet kat diti ko agawat akmet ti walk-in. Ngayon no sino rin nagpa-appointment akit so ti priority ta, tangamin no pati maited nga time slot da sa Robert. So 0917-814-550 no ka DJ secretary ta iso dano ka ti mangi pa sa Robert mangi alat DJ time nga mai-assign ti may isang pasyente. So 0917-814-5500. Okay. Doktor, thank you very much. Itindad mo agundaway nga makainuman da ka amo kada di kitay adakkel diti naiatid mong informasyon para iti panang salwad diti panagdingeg, Doktor. Maraming salamat po, Dr. Dr. Chester Punyo. Thank you very much Sir Robert sa buhay at programa mo. Thank you. Okay, maraming salamat. Ayun so DJ gagayim kabsat ni Dr.
Chester Ponyo gagayem ada klinika na po along Ablan Avenue digiti mayat nga magpakonsultar keng kuana mabalin nyo apo ti mapan kadito ENT tiili gagayem ken kabsata nga imat matunan na ken agserbi ka na kayo ni Dr. Chester Ponyo. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iti dito nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Ora na niyo may lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada handa gurigor, handamet nga makarik na timadi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Tuloy-tuloy po, hindi pa nagpipinadamag. Thank you very much si TMT Construction Company. Gagiyim kapsat, 48A, Kabungaan, North Lawag City. Kastamit na po, kukuha kinot matunan ni Sangguniang Bayan member Telwin Tapawan, ni Ma'am Erlinda Ferminhood, di Barangay Naglikuan, Pasukin, Mr. Loreto Tamayo, Waipahu, Hawaii, Mr. Onopre Durupan, Wayanay, Hawaii, ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Dr. Alan Taylan, St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Kastapay, iti Mr. Joe Agtarap, ken Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Henry Afaga, manipod iti Pennsylvania, Estados Unidos. Ni Mrs. Lydia Raquel, ken Gigi Raquel, iti Maui, Hawaii. Ken siyempre ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Ayun Okay, nang rugi na po ti panakaawat ti mid-year ken end bonus no cash gift digitay empleados ti gobyerno kasla ko makano apo ti Manila City Hall mabot apo ti 11,000 nga regular nga empleyado ti nakaawat ti bonus nga kaibatugan ti
ti makabulan nga sweldo, kas gift, dito ti 13-month pay, gigiyem kabsat. Itilikudan dito, saan met pay nga masigurado? No naalan ti agarup inne maribo digitay digitay ket job contracts. Sigon ken ni Manila Mayor Hani Lacuna Pangan ororayan da ti administrative order ti gobyerno nga mangipaay iti bonus kadiri casuals ken contractual employees iti daytoy nga tawen. Nataon lang siguro pwede gagiyem kamsat adnamin digitay hanya karaman ti bonus digitoy casual ngem adda digitay mangite diti regalo gagiyem kay kamsat nga local government units kadigitay casuals ken contractual employees gagiyem kay kamsat inayon na ngiti na palabas sa tawen ket nang ipaayda iti bonus kadiri job order employees kabayatan na ijay San Juan nakaawat met na po iti makabulan nga sweldo kas bonus digitay permanent casual ken contractual employees nga agtrabahon iti nasursurok ngem 4 nga bulan na gagiyem kay kamsat sakbay payapo ti Oktubre 21 na awat dan nagpaligipit ti Civil Service Commission Commissioner Eileen Lizada kadiri empleyado nga mabalin nga mangipila dati reklamo no pumalya digitay local government units nga mangipay ti bonus iti naiatuding nga panawen gagiyem ken kamsat okay so digitay empleyado sa po especially digitay taga gobyerno mabalin nyo na po wenno mabalindan nga awaten no ready lakit din DJ bonus da nga mamuyo kadi nga de-expose ti maysa nga agpampanday linteg nga digitay bakante nga plantilla position iti gobyerno agbalbalin kano apo nga paggatasan gapo iti panagbunos gigiyem ken kamsat kaya nasawen agbunus da nga talata wenno maalalat ta di bonus da ore awan ti mga kupari ti nga posisyon padaanan nyo pagsasaritaan tayo dito nga banag gagiyem ken kamsat kalpasan di gito Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti dekalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay manipod kababaan hingga ti kangato na kalidad pada-pada nga hindi payan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care ipaay dari iti sumaganad mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay masarakan di gitoy iti National Highway Barangay 32 Curocor Bacara Ilocos Norte ken Barangay 3 Abaca Bangi Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley. Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariti daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na.
eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manikot kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wendo Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangapi ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy ti programa tayo. Dapat nabatbati apo 2 minutos kasangwanan ti oras tayong aluuna. Dito yung expose apo ti may sa agpampanday linteg nga ni Bohol 3rd District Representative Alexi Besas Tutor. Gagiyem kay kamsat manipod na po di House Committee on Civil Service and Professionalization. Gagiyem kay kamsat. Rumrumar nga paggatasan na dagiti bakante nga plantilya posisyon ti gobyerno para iti year-end bonuses. Pakanamanan na po dagiti incentives nga maipapaay ka dagiti regular nga empleyado. Kas kung nakitayen na deto'y ket in parwar tinasao nga diputado taga Bohol 3rd District po ni Diputado Alexi Besas Tutor manipod ti House Committee on Civil Service and Professionalization Chairman na gagiyem kay kamsat. Digdi bakante a posisyon ko na ket mapunpunduan iti kada tawen na babaen iti budget ti pagilian na pundo para kada ito nga posisyon nga daytoy ket agtaltalin admit nga bakante ket daytoy ko na dakkel apo nga pagdaksan iti biyang ti national ken local budget. So meaning to say base ken ni iti diputado uray local government units kastoy ti mararamid mapumpunduan digitoy ditoy nga ririingen na ti biyang ti Civil Service Commission nga masapul nga kitaen da suyuden da digiti ahensyas ti gobyerno ken lokal na gobyerno nga agtaltalined nga adda digiti bakante nga posisyon nga maipumpunduan apo iti mapumpunduan para iti bonus gigiyem kabsat. Inlalawag ti agpampanday linteg nga dagiti bakante nga posisyon ket maireserba tapnon ti kasta para kadagitay agbalin nga empleyado nga asidegen nga agretiro babaen na po iti panagtalined nga bakante dagitoy ka posisyon
ket di ahensyas ti lokal a gobyerno nawayada nga mangusar iti pundo tapnon ti kasta aghairda kadagiti konsultant dakkel ti papel detoy kunana nga problema iti pagilya ng Pilipinas nga mabalin nga mangwara iti end of contractualization gagiyem kamsat iti biyang ti gobyerno. Okay. So meaning to say, dito saan niya maipausar? Kasi kami basta-basta usar siyempre, bakante je posisyon. Dito inukwa, ti usarenda ka para iti hiring or pangpundo, kadigitay contractuals, job orders, gigiyem ken kaamsat. Nga dito ket saan niya napintas nga maaramid, gaputa tinawin-tawin. Itata, gagiyem ken kamsat, umutang tayo. Mano nga milyon na ti utangin tayo, trilyon sa pagidi. Kaabsat ken gigiyem tapnula eng adda makaumanay nga pundo tayo for year 2023. Santo kas jeti mapasamak. Amuyo ken may sapay apo tibiyang ti gobyerno para kanya ka. Ti kaadu apo nga mahayran. Inkala digiti opisina at gobyerno na po dandani awan pagnaami ti nagbabaitan dagiti lamisaan. Inkay di opisina ti gobyerno per de los buenos Imado ti makitkita tayo nga kastoy. Imbes nga adda ijay gagiyem kaabsat nga nakatuka ka digiti trabahohaan. Adda make up, adda agbiding-biding titila adda dita, adda cellphones, gagiyem kaabsat. Tsaka mo no, kasano nga ma-justifyan dito iti biyang ti gobyerno. No awan ti mapaspasama ka po nga duplication of functions, gagiyem keng kaabsat. Awan ti mapaspasama ka po nga agsubra ti tao. Ngayon mamuyo no daduma, dito ket may sapay nga bunga ti politika, kakabsat ken gagayem. Abay, no nakarwar ni kastoy ket digitay digitay nakautangan na tinimbaga nakem, nangikampanya ken kuana, bimutos ken kuana, nagbalin nga leader na isudan tumit ti makitam nga sumrek gagiyem kay absat adami ti sa anam ikat digad ngumato apo ti hiring gagiyem kay absat nga uray awan met apo ti napatig nga trabahuenda awan met apo ti umiso nga designation or functions da mabalin nga dete trabaho da kaya mabalin nga trabahuin ti may sakit limamet ten ti nakatuka nga mang trabaho gagiyem kay kamsat kasi ado ti kasjay so digito apo ket mangbrok iti gobyerno di ba adda idi maibagbaga nga malimitaran ti panag-hire ngem no kada gitoy hala nga digiti local government units even national agencies nga makikita tayo nagkaado nga tao da nakaado kakabsat ken gagayem diti amo no kasano nga may justify da ti kasdi ka kaaduda so no dapat no adda ti lifestyle check apo kada kiti taga gobyerno pag isubmiti rin dat salen kada daamin namin dapat digiti department heads secretaries kada daamin namin ipalawag damit no anat trabahuan anat functions digiti trabahador da masapol nga dependaran damit ti bilang ti tao opisina da even mayors kada opisyal gagiyem kay kabsat nga sabsabali kasi digit ti makikita tayo nga mapaspasamak gagiyem kay kabsat dapat digitay maakakusaran excuse me apo agmumunlighting data kalkalsada oray oras ti trabaho kakabsat ken gagiyem ti kunakon dandani awan iti itam ti kaasideg ti lamisaan da yung kakitain di ba do pwede kiti reklamon di metobra deti empleyado ti gobyerno di sangon di computer ket agsulsulitaryo ana pwede kiti game sense ka maki iti rabi naka level 3,000 akon kada ti game ko gagiyem kay absat after that inlepas ko ti 3,001 no di kiti metobrada gagiyem so nga hanlang nga siguro nga ditoy obserbasyon deti agpampanday ninteg nga ni Diputado Alexi Besas Tutor ngem uray DJ overcrowded apo nga government office masapol nga kitaan pa apo ti civil service gigiyem kay amsat deta kastat kaadu nga taom diyan ta departamento yan ta opisinam kasta ka diti ka dakkel ti trabaho nga naipakumit ka na kayo yung mga ganon na
tapno ti kasta makita no husto apo ti papapanan ti kwarta ti gobyerno wenno saan papagayam. Okay, awanin na po tinabati pa nga oras ti dito nga aldaw para di programa ti damdamag ni Berto. Dito apo ti pagayam yo ni Robert Berto de la Cruz, kinadwata iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Agyaman kam tingay panagdingeg king panagbuya, ibati mi tinatalinay nga malem ti Sabado tay amin asa nga pada. Damdamag ni Berto, programa pakidalunan di pasama kinibugod kayo alumar, kinintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran di damag winupas masamak, di sumbat di agtuturay karili issues, ken karikagong di umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon karili masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailan, at iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay ang taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang talting ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kadagitoy ko madanong nga ipainom tayon ket hang agapo kadagitay stagnant waters dadije pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at pimet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo so nga ken dito pinagtutudo na nakalamanag na salsud mo dito Robert Yes, Doc. dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen nga no aglayos ket ma-overflow na karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laing nga di asideg di balbalay yung mga ramit kay te temporaryo ang paglinungan da. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Edi sabali pa yagundaway, kumablaw kami tinagasat nga malem ti Sabado ti amin na sapada papagayam. 19 ti babilang iti bulan ti Nobyembre 2022. Manibo diti ENR Online, may danon kada kayo, ti sabali pa nga parang ti programa tayo, Tinapalabas. Dahil nga rin tipagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwatay di Master Control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para di may kadwan nga bansa daw, may kadwan nga panakaibasa, panakaituloy nga may basa, dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam Teo Zenaida. Ngem kasangwanan ngayon tayo ituloy, ngay basa dito surat ni Zenaida, gyaman tayo ka dito sumaganad.
Thank you very much iti TMT Construction Company ti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Kukwa ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa kay Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Ma'am Erlinda Ferminhu di Barangay Naglikwan, Pasukin. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Mrs. Lydia Raquel ken Gigi Raquel Turner iti Maui, Hawaii. Kastapay iti panaggrupyo panagyaman tayo ken ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa ken ni Mr. Henry Afaga manipod iti Pennsylvania, Estados Unidos. Ken pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Ken agyaman tayo pa kada Mr. Joe Agtarap ken ni Mrs. Millie Espiritu Agtarap eri Iba Beach, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi nga panagtutudo agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan manipod iti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. Importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti na kapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo dito may iwasan talaga awara na niyo hindi lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met kadi nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo yan. Blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ay kahit mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makagkagatilan mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada, nagurigor, ang damit nga makarik na timadi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure.
At nga rin papagayam, ngayon tayo ituloy nga ibasa dahil surat ngayon patulod ni pagayam tayo Zenaida. Nagpautak manong Robert iti pagtengan danana dita. Ngem nasaktanak unay iti sa anak pa'y unay nga nagbayag. Gaputa na pan ni Nana Dita iti biyang dagiti naganak kanyak. Tapno ipakaamuna nga adda akin ko anakin wenno nagkamangak kadakwada. Ngeman yan ta nagsakit ta ure kanula na pabainan ni Nana Dita. Gaputa kinuna kanu ti inak pakairamanan ti amak. Nga gaputa isuna ti nagkamangak, taraknin nak kano, nga ingganay ti kay kayat na. Nakapungtod ni Nana Dita nga nang ibaga kanyak. Mabainak unay ken ko na. Nupay kasta pinakpakired na ti pakinakim ko, babaen ka di balikas na. Saan ka nga madaragan? Uri no kas jet, ibalikas di naganak ken ka. Nga kaslakit din, nakabasulak wenno. Siyak pa ikit din ti babalawin da gapu pa nagkamang mo kanya. Saan ka kauma? Agnaid ka lata ditoy. Agnaid ka hingganay ti kayat mo. Total ko na digiti duwang anak ko pakairamanan ti asawak nga. Napipya wenno napinpintas ti kaddam kanyak ta adakad kadwak ditoy balay. Ngem anadam ti sikug mo. No anna digiti mabalin mo nga itulong kanyak isulat ta ti aramidem. Saan mo nga pilpilitin digiti trabaho nga saan mo nga kaya. Balikas ni Nana Dita. Timne kiti kaungan ti puso ken riknat. Dagiti nga balikas. Nga adda ti tao nga maasi kanyak. Itilikodan nga digiti naganak kanyak manong Robert. Ket talagan san nga nilipat wenno nilaksiddak ka. Naglabas di real daw, napaniknika kiti panangisakit, wenno asi kanyak ti sangap ti pamilya nga nagsangbayak. Wen kabsat, ti anak ni Nana Dita nga mga opisina, naggatang payen kari ti arwaten ti baba o no arwaten ti maysa nga ubing, wenno maladaga. Amudan niya babae ti pasngay ko, gaputa, en pandakon iti maysa a doktor, ket nagdala na kiti ultrasound. Dito'y kabsat nga nupay naragsakak kuma. Nakaragragsakak kuma kabsat ko gaputa. Adda tao wenno pamilya nga nang bitibit kanyak. Ngem numalagip ko dagiti naganak kanyak kang runana ni Diomedes. Agsangsangitak. Masaksak tanak. Agbababawi ak ngem naladawin ti amin. Intultuloy ko nga rod tinagbalin nga nasaya at wenno timulong aging gana iti kabalinak kang runaan na ken ni Nana Dita manong Robert. Nagtuloy pa iti panaglabas ti panawen, kabsat ko. Agingga nga nadanon ti panangipasngay ko, iti imet ko amaladaga. En pandak iti maysa nga pampubliko nga hospital. Ngem ingkarida kanyak nga awan ti pagdanagak gaputa gastusen da, wenno igastuan da ti panaganak ko. Dituyan nga adadda nga inayay ko ti bagik, manong Robert. Adaddan nga inayay ko ti bagik gaputa. Imbes ko mga digiti tao nga masasakit kanyak. Aglalo digiti naganak kanyak pakairamanan ni Diomedes. Ti adde ti sibay ko bayat ti panagpasngay ko. Saan ta digiti jak kaan ano? Ti familia ni Nana Dita. Kang runaan na digiti duwang anak na.
Manong Robert. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kari ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti dekalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kari iti patpatig a pimusay, manipod kababaan hinggan ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay yu iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem kari di daan nalugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka iti balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City.
Nagpatnag Manong Robert nga inururay ko nga may ipan ti doktor wenno di nurse ti anak ko wenno pas ngay ko maladaga a babae. Ngem napaayak. Agingga nga emay ti doktor iti kwartok. Aday diti anak ni Nana Dita nga nakabantay kanyak. Gabot awan ni diti klase na. Mrs. Saan mi pailay nga mabalin nga may panti maladaga ngayon pas ngay mo? Dito abay mo. Apay doktor. Ada ti maobserbaran mi kenkwana. Ngamin ket kasla marigatan nga umangis. So nga masapol nga maidalan iti obserbasyon wenno idadalan na kadagiti proseso tapno no maamuan no adda depekto. Tinpas ngay mo wenno awan. Doktor, ada ka di sakit ti anak ko. Kinunak nga urek la nagsiduker Manong Robert. Kasla-kasla ti makitkita ngem awan pa iti pamaniknek. Isu nga dumalan pa ilaeng iti obserbasyon ken kastamit din iti panakacheck. Mabayag ka di doktor sa to umahipan ti anak ko. Saan ko masigurado? Numalpas di iti eksaminasyon ken ko ana. Panakay dalan na iti laboratorio ken sabsabali pay. Ken makita mi nga pumintas ton ti sitwasyon na. O may mimitla ipanken ka. Misis agpagatag ka iti gatas ta. Mabalin na aggatasen ti ubing. Sanmet nga rod nga ipanmi dito ita. Sanit nga rin daw mabali niya ipan mi dito. Aday ti ICU ti anak mo. Kinunana. Nagsidukirak ti adada idi may bagang aday ti intensive care unit ti maladagang inpas nga iko. Anya nga min ti sitwasyon na dok. Kasla marigatan nga umangis. Agbagkabagkat ti barukong na. Nakakakaasi nga kitan ken makapadanag. Hindi ka madanagan. Aramiden mi ti amin na kabalinan mi tapno ti kasta. May lawlawag mi no anya ti sitwasyon ti maladagang inpas nga mo. Agi amanak doktor. Pangaasiyo. Ispalin niyo kumati anak ko. Pangaasiyo doktor. Nagluwaak ti kastaunay Manong Robert ti di makapanaw ti doktora ng kasarita kanyak. Kayat ko ti aganog iti uray la. Api nga kastoy pa ti naipayagasat ti anak ko, Diyos ko. Binaybayan na kami lang aruden di tao nga makatulong kada kami. Ada pa'y depekto no sakit ti anak ko. Diyos ko tulungan na ko ma. Emma si Deg, timang bambantay kanyak nga anak ni Nana Dita, ket kastoy digiti balikas na. Manang sangkang sang sangit. Amang makapadakis ken ka. Pakirdem ko man ti pakinakem mo. San mo nga ipalubos nga abaken na kati, parikot. Nagkarimet damanang pakairamanan dagiti naganak kanya katumulog daken ka. San ka nga madanagan? Agkararag kakit di manang ta. Ispalen ti Diyos ti anak mo. Agkararag ka. Kinunana kanyak. Diyak napupuutan ti bagik, Manong Robert. Naarakop ko ti anak ni Nana Dita. Agyamanak. Panagrik na kidi ket ti arakupek ket ti inak. When? Ti inak nga nangipas ngay kanyak. Ti inak nga makaawat ko makanyak. Ti anak nguno ti ina nga di na ko mapanawan iti anak na. Adda ko may tisibay ko kang runaan na kadigiti agundaway. Wen kabsat. Nasdaaw sa ti ubi nga mangbambantay kanya ket kastoy digiti balikas na. Sige manang. Arakupin nak. Ipapas mo. Irwar mo amin digiti sa ibek wenno sa inek mo.
Tapnon malagaanan tirik nam. Irwar mo amin nga saksakit tinakem mo manang Sinayda. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuwakin namat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dinto malipatan na panagraragsak ti Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282 Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakita dingge. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Ora na niyo nilamok ket dalatad ta. So importante kung tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue at dami digiti makagkagatilan mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor ang damit nga makarik na timadi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure.
Iri may kadwang aldaw ko iti ospital, nagsubli ti doktor. Iri ayan ko manong Robert. Dito'y nga kinasarita nakmanen. Mrs. Ti anak yuket. Nakapsot ti puso na. Rumrumar nga kasla ada sawaw. Dagiti balbula ti puso na. Doktor, malaingan ka diti anak ko, doktor. Malaingan na dumiten ti nagduraasan na gaputa sa anak kasi din nga agbagkabagkat ti barukong nang umanges. Natalnan, kaslaawanan ti ananayan na. Ngem laeng, masapul nga makanayon ti pan nakapacheck up na. Tamabalin nga ipatay na ti sakit na aglalalo no mabannog. Masapul nga saan niya may palubos nga agsangsangit. May biyahe ken sabsabali pa yung mga balin na mga itunday di pakabannugan na. Deta ti ammo ka mangiliklik ken kuana ken mabalin niya ti panagdakkel na makarikubren tumet laeng ket maawan to ti nasakit na. Agyamanak, doktor. Agyamanak. Mabalinda ka niya i-discharge di hospital. Ngem, ibatim pa laing ti anak mo, iti uneg ti upatapulo ket 8 nga oras. Masapul nga masigurado tayo nga kabalinan nati mairwari di hospital. Sabali ti kaadana di hospital, sabali no aday tirwar. Di hospital, marami tingin sigida ti mangsalbar keng kuana. Ngem na irwar mo iti hospital, peligro keng kuana ta, mabalin nga. Titaktakem nga oras nga may panangisubli dito hospital, ket orasen, tapnon ti kasta, may pakatan ti agas. Nga mabalin na mangitunda iti panagbrisgo when may papatay. So nga, maawatam ko ma. Numalauksiwan na ti upatapulo ket 8 nga oras ng obserbasyon, mabilin yun to nyo mayawid. Thank you, doktor. Thank you. Nagyamanak, iti pa nang ipalawag ti doktor, ti sitwasyon ti anak ko, Manong Robert. Jakmanen na alwadan, wenno nagawidan ti dinagsangit. Edi may kadwa na pa nagsangom iti doktor, Manong Robert. Ngem dito'y manen nga, pinatpatibkernak ni Meli, ti anak ni Nana Dita ang mangbambantay kanyak. Manang sangkang agsangsangit. Orita, makarwar kamit din. Ibati tayo ni baby ta, para kimit laing keng kuana dita. Be amanang ta, mapanggun alaen digiti porma nga mapirmaan tapnon ti kasta may proseson ti panakairwar mo. Agyamanak Meli ading ko. Kinunak, madamdama pa'y timakderin ni Meli ket napanen naging tuod edi biyang ti billing section para iti panaka-discharge kon, Manong Robert. Ngem bayat ti kaawan na dito'y nga jaklat ta mapengdan ti panagluluak. Agsasain nekak. Wen kapsat. Agdamdamag ak iti Dios no apay nga kastoylaeng ti kadagsen ti sitwasyon. No apay nga tipay anak ko tinaitak na ikan. Edi kasta ti klase na asakit, Manong Robert. Malpas ti pangaldaw, idi simmang pet, danana Dita ken ti asawa na, nga ni Tata Melchor. Ada kano ti lugan, yan naladan, niya pangiluganan da kanyak. Nyamini din tanalpas metten ni Meli nga anak da, ti proseso ti pan naka-discharge ko. Dito'y nga, inayaban na metten, di kiti naganak ken ko ana. Oh, kumusta ti Riknam?
Nakabrut ka kadimit laingen. Nasayat ka din ti marikriknam. Saludsud ni Nana Meli kanyak. Wino ni Nana Dita kanyak. May hatmitin nanangim. Marikutanak. Marikutanak iti sitwasyon. Sitwasyon din pas ngay ko amaladaga. Ay apo ay asang ka nga madanagan. Agkararag kakit di Agkararag ka ta. Paglaingin ti Diyos no anyaman deta nga rikriknain na. Amin-amin nga may pas ngay at dalat ta digiti. Saan niya nasaya at nga sitwasyon day so nga. May kararagan met. Aglaing damit. Kendi met imbagay at ti doktor nga dakkel met ti tsansana nga makarikobre bayat ti panagdakkel na. Det amit ti kunana ngem. Mariribukanak ken maasyanak ket impas ngay ko amaladaga. Sige. Pagkalmaim tanakem mo. Meli umaykan. Umaykan ta mapanda nagbayad tapno ti kasta makaawit tayon. Bantayan pa laeng ni Zenaida Melchor. Nayawidak nga ro diti pagtengan danana dita. Dito nga naarami damin digiti proseso para iti panagdalagan ako nada. Babaen ti panangkita kanyak ni Nana Dita. Wen kabsat. Ni Nana Ditan ti kasla inak nga mangdalagan kanyak. Agingga nga iti maysa nga aldaw nga isasangpet ni Meli iti pagtengan da. Manang, dimbaga sa kiti hospital ket kunati nakasaritak nga nurse nga enbiling kano ti doktor nga may pakaammo ka datayon nga mabalinan niya mapanyawid ni baby. Anya, mabalin tayo niya yawid ti anak ko. Naragsakan nak. Oray ni Nana Dita ken ni Meli ket naragsakan da. Wen manang, iso nga iuritay laingin ni papata. Mapantayon iti hospital. Tayawit tayo ni baby. Umayin nagyanag na ed ni baby dito balay manang. So nga, saan ka gagsang sangit Masapul nga naragsak ka tapno di kasta naragsak ka nga sangpitan ni baby. When? Kinunana kanyak? When? Agyamanak ka da kayo a pamilya. Saan daunay nga nagbayag, Manong Robert, nga nang napannangala iti anak ko. Isudalat tan tinapan, gaputa. Pinawilan nak ni Nana Dita. Ta saan ka no nasayaat iti agdalagan iti maanganginan wenno maiwirwir iti angin. Aglalo iti panaglugan iti lugan. Ini makasangpit ti anak ko in paedda nga insigida ni Nana Dita iti abay ko. Inarakop ko ti anak ko. Baby, agyaman na kanak ko. Agyaman tayo ti Diyos ta. Nakaawid kan. Agyaman tayo ti Diyos anak ko. Alalala, saan kayo nga agsangit? Saan ka nga agsangit siya na ida? Asistirim ka din, nadisarin mo ti anak mo. Padasim mangkit di nga pasusuen ata. Kung na ti doktor nga, mapasuson ta, mas makaginawa no ti mismo nga gatas mo ti maipaikeng kwa na. Mapamubugwanan ti susum ta, pasuswem ton ti anak mo. When nana, agyaman ako na ikata kayo. Bayat ti panangkunkunot ti anak ko kariti wano ti susuk Manong Robert. Mariknak ti bara ti bagina nga naidikket kanyak. Sa baligayam tirik na ti maysa nga ina, bayat nga paspasuswem ti anak mo.
Kasla tumuknot sa dilangit tiragsak ko. Nananaya ka may nga babae, Diyos ko. Nepas ngay kunti anak ko. Agyaman ak Diyos ko ta. Pinagkalmam ti marikrik nana. Sapay ko ma Diyos ko ta tuloy-tuluyan niya makarekobre ti anak ko. Sapay ko may daw dawat ko unay ken kadeta. Inkar kararag ko. Agingga nga nakriknak nga kasla limmukay ti panangnutnut na iti susok. Kinitak ti anak ko. Nakakidem na irot ti turog na. Indisso kiti abay ko ket bayat nga nakadisso amat maturog ni baby. Matmatmatak. Matmatmatak ti inyanak ko kabsat. Ti maladagang nga sinyal ti pannakaikuspil ko. Binaybay anak ti amana, nagsasawan nakpay ti inana. Kangrunaan ti amin. Linaksiddak di iti naganak kanyak. Gapo iti panagsikug ko amay sa abalasang. Manong Robert. Nagtultuloy ti kinasayaat day pamilya ni Nana Dita Kanyak, Manong Robert. Agingga nga nadanon ti pannakikasar ti anak na nga inaona nga ni Sally. Kabsat kayat dak iri nga itugot iti hotel nga pakaangayan ti Kalesa ngem nagkitkedak. Saanin nana? Happy wedding lahingin king kasali. Sapay ta, agbalin nga naragsak ti bangunin nyo nga pamilya. Angim api nga di mo kayat ti umay. Ket mabalintemet nga jaketan ti anak mo ket itugot tayo. Kayat mi kumamit nga maka-attender ka o ti reception laeng. Nana, adadalaing nga dumikir ti sakit nga marikriknak no magitak ti panakikalesa ni Sally. Tinararapaap ti maysa nga babae. Ti arapaap ti maysa nga babae nga idatag ti lalaki nga inayat na iti sangwanan ti nadaig nga altar. Banag nga naipaidam kanyak. Banag nga saan niya naaramid kanyak no pa'y naganakak no nagpasngaya. So nga saanin. Agkadwa kami langin ken ni baby. Kiti karkararagming agbalin nga badlaigi ken naragsak ti kalaysa ni Sally. Karkararag ko na. Agyaman ako na kada kayo. Ala, saan da ka nga pilitin nga ron no saan mo nga kayat? Ngayon pang-aasim ka di. Sardingam ka din ati panagladladingit mo. Amin sa meten nga bahanag ket ikonektar mo iti pasamakken ka. Saan kumaakasta? Saan ka nga maawan ng tinamnama? Adupay ti sumangbay abigat. Adupay ti sumangbay abigat amang ikupin iti napalabas. Naglabas pa'y digiti aldaw, Manong Robert. Saan niya napupuutan? Nupay rigat ket rigat latta ti adda kada kami nga ginagaputa awan ti pamastrikak. Saan niya nagsarday ti tulong danananida wenno nanadita kada kami. Dandani binulan niya mapan iti ospital ti inyanak ko. Ngem awan man ti kasla mariknak nga panangisidirda kadagiti gastos. Isuda pa ikit diti adadaan na mga ipalagip no aldawen when numadanon ti check up ni baby. Kabsat ko. Agingga nga nadanon ti umuna ang kasangay na. Simple ang kasangay ta awan met ti mabalinap. Pagyamanak laingen imay digiti anak ni Nana Dita. Dasali ken ti asawa na. Kastamit ten ti anak dangan ni Meli. Kaya nadda sumagmamanong agagayem ni Tata Melchor. Iti opisina da nga inawis na.
Nagpapangan, nagpupulutan ken naggiinom na. Nupay agmaysan ti tawen ti anak ko, saan pa'y nga magna? Nakapsot ti bagina. Maubub ba? Kasla agbalbalinen ti anak ko nga special child, Manong Robert. Gubway deto iti kinakapoy ti puso na. At dapay dito sa magmamano nga, banag nga saan na maaramid kasla ko may ti pan nakaibiyahe. Ti panagbayag na iti napudot kensab sa balipay. Inay-ay-ay ko ti anak ko, Manong Robert. Nupay kasta nagbalin nga kired ken mang patpatang ken kanyak ti pamilya ni Nana Dita. Talo nga aldaw kalpasan day di kasangay ti anak ko. Kabsat ko. Agarup alas 3 nga tadi parbangon idi mariknak nga kasla sa bali ti kwen ni baby. Dito'y kabsat nga nagdanagak. Inubak ti anak ko. Apay, anya ti kwem anak ko. Anya ti kwem. Ininayad ko ti masidegi ti ruangan ti kwarto nga yan me. Pinagsilaw ko ti silaw no pay adamit saan niya naranyag unay nga silaw me. Matmatmatan nak ti anak ko. Matmatmatan nak ngem. Kasla dimit din agkiray, Manong Robert. Anak ko apa ay. Anya tinasakit. Anya ya tinasakit anak ko. Madanaganak. Inarakop ko ti nakairirot ti anak ko, Manong Robert. Dito'y nga madlaw ko nga nakapigpig sa ti pitik ti puso na. Wen kapsat. Agdanagak manen gaputa sumken manen. Sumken manen ti sasaaden wenno sakit na. Dinardaras kong ti rimwar kadwak ti anak ko ket nagdiretso kami ti kwarto da Nana Dita. Nagtugtugak. Nana, pangaasi magring kayo. Madimit din ti kwenti anak ko. Insigida nga nailukat ti ridaw, ket dito'y nga kinita na ti ubing. Lumitimin ti anak ko, Manong Robert. Ngem di pa'y nagkiray, nakamulagat latta nga nakaturong digiti mata na kanyak. Apay anak ko, apay. Amot ti man, siyak man ti manguba. Kinuna ni Nada Dita. Ini pa nang uba na kaskas dilata ti sitwasyon wenno lang ati ubing. Melchor, irwar mo man tilugan ta itarete ti ubing iti ospital. Insigida met nga rimwar ni Tata Melchor ket napan na inruar ti owner da. Ket naglugang kami kadwak ni Nana Dita ken ti anak ko. Apag bitmet laing ta saan unay nga adayo ti ayan ti ospital. Dito'y nga naipan iti emergency room. Nariing ti doktor nga nang taming keng kuana, pakiramanan dagiti nurse. Adday ti emergency room ti anak ko. Dito'y kabsat nga, agbagkabagkat ti panaganges na, ken nakamulagat latta nga di agkiray. Awan met nga rod ti sumngaw nga sangit keng kuana. Doktor, kumusta ti sitwasyon ti anak ko? Kinunak. Di ka pala madanagan? Masapul nga, alawin tayo tibiyag ti anak mo. Agat atake ti anak mo. Kino na ti doktor. Diyos ko, pangasim. Pangasim, Diyos ko. Isalakan mo kumati anak ko. Pinarwarda kami ti emergency room gaputo saan na may palubos nga datit sa bali nga tao. Isudalat tan tinang tamingi ti anak ko. Bayat iti kaadami ti asidag ti ridaw ti emergency room. Saan niya agsarday ti panagsangsangit ko? Saan niya agsarday ti panagkararag ko iti Diyos? Nga ispalin na kumati anak ko. Awang kumati daki sa mapasamak iti anak ko. Day talatta ti sumsumngaw kanya.
Saan met nga madayon ni nanadita iti abay ko nga mga apungol ken mga arakop kanyak. Patib kerem ti bagim. Saan ka nga pailuyos iti kasta? Masapul nga natibker ka, gaputa kasta nga rin ti anak mo. Saan niya sikat ti rumbeng nga umuna sumuko? Agkararag ka sinayda. Dagita balikas na. Agingga nga naglukat ti ridaw. Ensigida nga inasetgak ti doktor. Kumusta? Kumusta ti anak ko, doktor? Kumusta? Saan niya nagtimek nga ensigida ti doktor? Ngami di, agangay ket kastoy di ti balikas na. Ladingitan mi misis. Saan niya nakabalinan pa iti ubing ti panagatake na. Talaga nga saan niya nakarekubre ti sakit ti puso na. Limteg di ti urat ti puso na. Ket saan nga nakabalinan ti sakit? Isu nga, saan niya agkiray, saan niya makasaan. Bueno, awan ti sumngaw nga sangit keng kuana. Ladingitan mi. Pimusayan ti anak mo. Nagikisak ti kastaunay Manong Robert. When aglagtulagtuak iti danag keng kastamit ten sakit tinakem ko. Ngem pinagkalmanak ni Nanalita. Awatem ti amin. Amumet nga di pas ngay mo ti ubing ket adan an anayen na, adan sakit na. Agyaman kakit dita, inikkan nakapay ti Dios ti nakatawen. Nga na, nakadinnam ti anak mo. Saan niya kas ka diti sa bali nga, nurimwaring ket natayen. Ti unig ti makatawen ang muk nga na ipariknam keng kwa na ti ayat ken dungom. Laeng saan niya kaskari sa bali nga, mas napapaot kumapay. Patib kerem ti bagim sinayda. Balikas ni Nanadita Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Kabsat ko na imansayag ti anak ko iti maysa nga chapel. Babaen iti panakitulag wenno panangki kontrata
danana dita. Inuray na met ti agarup innem nga rabii sakbay nga naitabon. Ngamin kita dumit digiti kinasapulan nga naaramid. Bayat ti kaadami tinasao nga chapel. Chapel ti maysa nga punerarya. Adda digiti gundaway nga agmaymaysa ka mang bambantay ti bangkay ti anak ko. Tinakakaasi nga anak ko. Tinakakaasi unay nga anak ko. Apay nga nagababan ti biyag mo anak ko. Apay nga jak man lanay papas ngayon parik na ti dungukin pamatig kukin ka. Balikas ko. Aging nga iti maysa nga rabi, napasungadak ti ina ni Diomedes, Manong Robert. Kayat ko idi nga liklikan ngem, inapuran na ti masidig kanyak. Senayda, ladingitek ti, nagbali na pasama kiti nagbaytan ta. Pakawanin nak ko ma. Si papakawanak kada kayo. Ada kalintegan nyo mang pili no asin no iti agbalin nga. Asawain ti anak yun. Kinunak. Agad adal kayo pa'y lang amin. Iso nga. Ngamito ta nakaturpusin no mabalin kumapay. Agtulag kayo ang saan mit na mabalin. Anya ti kaya tiyo sa uwen. Ni Diomedes ket adan ti kakabkabbalay ni Manila. Siguro na nagpa-Manila idi malpas ti graduation. Gaputay na yabanin ti si maruno nga babae ti biyag na. Ken sa Jeddah nga trabaho. Nupay kasta awatem deto. Awatem deto nga kastulong miken ka. Anya deto kwarta ti adda ti oneg deta nga sobre. Napyala nga usarem iti panakaiman sayag ti anak mo. Pagan anusam lakuman gaputa. Awan met pa'y ti dakkel nga sweldo ni Diomedes. Ngamin baga na nga umayak mangipan. Dumawdawat ti pamakawan ni Diomedes king ka. Pakawanim ko mati anak ko. Awan ti gurak kada kayo. Awan ti gurak kin ni Diomedes. Mabalin nga bunga amin deto iti kinarakup ko. Wenno basol ko. Agyaman na kiti deto intedyo akantidad. Adda maitulong ko kadig iti pamilya nga nagkamangak nga sipud nagkamangak ket puro latan pa ng tulong iti araramiden na kanya. Tsaka mo no kasano nga makapagsubadak kadakwada. Agyaman na. Idanon yun to kin ni Diomedes ti panagyaman ko iti deto at tulong na kanyak. Nadanon ti panakaitabon ti anak ko. Kasla mapirsay ti pusok Manong Robert. Kasla malapgis digiti lasag ko manipo di tulang ko. Kasta ti kaapges ken sakit. Tinariknak iti dedi agundaway. Ngay madadapay nga mariknak ti apges ken sakit gaputa jak man la na uray digiti naganak kanyak. Ngay may nang kita iti anak ko. Wen kabsat. Awan tiniuray maysa wenno aniniwan da nga nakitak. Nga uray ti dedi la kumagundaway ket mariknak nga dapay lapatig ko kadakwada. Napialaingen tadda ni Nana Dita ken di anak na nga nang patpatibker kanya. Manipo di ti simbaan naging ganay di panakaidulin ti bangkay. Sa anak nga idayraywan ni Nana Dita. Aging nga nagsubli kami ti pagtainganda. Nupay nabayagen dedi nga pasamak kabsat tadumanin dua atawen. Kasla jak pay laeng may liwliwag. Kasla makitkitak pay laeng dedi rupa dedi anak ko. Idi matmatmatan nak. Idi awan na pulos ti sumngaw nga sangit kadagiti. Bibig na gaputa. Bik-bik kilenen ti sakit. Aging nga nagsatan iti ospital.
Iri agdama siyak ti parabantay iti butik ni Sally nga anak ni Nana Dita. Adan damit ten iti maysa nga anak. Ngem no kasta nga agmaymaysa aki ti butik. Umapapayaw latta ni lagip. Aging kakadagitoy saan pa'y nga nagkurus ti dalan mi kariti naganak kanyak. Tsaka munuan niya ti aramidek manong Robert. Ngem gaputa linaksiddak kung kunakitinakem ko panawin namit siguron. Nga awatek ti panang laksid na kanyak. Ket awatek kon nga awanin di kitinagannak kanyak. Dito'y nga rudin pagayam ko nga gibusak dito'y surat ko ket sapay. Tanay kari nga naibasa iti dito'y nga programa. To'y pagayam mo nga agyaman, Zenaida. Pagayam ko Zenaida, thank you very much met. Iti pa nagsurat mo, iti programa tayo tinapalabas. Saan siguro nga umiso nga, gaputa linaksiddakan, ket makipinatangkit kamiten nga, ilaksid mo pindidan, kinawanin di kiti nagannakken ka. Saan nga umiso nga aramid pagayam? Para kanyak, adu di kiti mabalin nga gundaway. Sikati anak, masapul nga sikati. Agpakumbaba, ken mapan katakwada. Ado di kiti mabalin niya panangiranam iti deta tapno ti kastakit. Agbalin niya nakalalagip ken meaningful napnuan kay papanan ti panagsublim ka dagiti nagannakken ka. Mabalin mo nga aramiden deta bayat ti kasangay ni nanang mo, kasangay ni tatang mo, Mother's Day, Father's Day, Christmas, Valentine's Day. Ken uri anya nga nainlubungan nga okasyon. Birthday di kiti kakabsat mo. Birthday mo. Kang runaan na iti kasangay di kiti nagannakken ka. Nga sadyay nga mapam mo ulitin nga idanon ti panagpakawan. Iti naaramidam nga di da kinayat. Deta siguro ti kapintasan nga aramidem tano makipinatangken ka. Siguradok nga saan nakanto nga panawan ti sidir ni konsensya. Ulitek nga rin ti agyaman iti panagsurat mo iti programa tayo tinapalabas pagayam ko Zenaida. Dito nga rin papagayam nga rekpan mi ti sabali payagundaway dito nga programa dito iti pagayam yun ni Robert de la Cruz kinadwa tayo iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Sabado tay amin sa ngapada, agyaman kamting kay panagdingeg, ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday. Ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.